no tau pas ncig ua si, ncig ua si li na. Niam, chaw yuav pais, niam tom ncauj ke tuaj tom ni, tso qab rau sab tom ni, yog tom hoo nkas na, tom chaw ua hauj lwm lawm. Ob yog no yog tuaj poob zoo rau ni, ces tsaus ntuj tsuas ncig ua si tas nte xwb. Tuaj ua sawv zus ces tuab neeg kuj ncig ua si coob kawg na. Ni puab tab tom yuav pua txuj kev no na. Nrag yog cov hauv phaj kws hluav taws nyob no yog npeb xa power. Pem no yog qhov chaw ob kam las kais rau pem ni. Tuab neeg coob, tuab neeg ces ncig npaum nkaus li kws los npaum li kws tom ntug dlej Nab Khoom Phe Vias na. Cov twg mas puab tseem tab tom koj xaab xwb ntawm ni. Cov kev puab tseem tab tom khu, tab tom pua pem toos rau xwb na cov kev. Saib nram ni puab muag zaub noj tej, muag khoom noj tej, muag khoom noj sav tej hov nram ni. Kuj muaj tuab neeg tuaj muag coob kawg na. Leej twg tuaj yuav muag tej ni tau nyaj kawg, puab yuav khuam puab muag no mas tsis txaus tuab neeg yuav noj. Peb cov no na, cov tuaj yuav noj mas coj mej mus saib kom ti zog. Niam, mov sav no na, ci cov nqaij ib tug 1000 tab sis tam sim nce ua ib tug 2000 na. Ua kuj muag lej kawg lawm. Tuab neeg kuj ncig coob kawg, cov ib txha ces tab tom lwj hauj lwm lug. Tej hab noj haus nrog tej ni ces tuab neeg puv pis nkaus na. Tuab neeg los coob, tsheb los tha coob na, nchuj pa lawg nchuj pa lawg. Tej ni, neeg noj haus coob kawg. Tsam ni tsaus ntuj, tuab neeg kuj tseem ncig coob kawg kuv niaj tus no. Lug rau sab nram ni yog cov hauv phaj tuab neeg nyob na. Nram qab yog khib xais ni tsev ob xab nrad na. Cov ni los kuj yog hauv phaj cov neeg tuaj ua hauj lwm. Ob sab no tes puab tsev yuav tsev zoo hab. Txuj kev los puab yuav pua pem toos kom tag nrho li no. Xav ua hauj lwm los tuaj ua hauj lwm nyob rau sab nram no tau, nyob rau Qhas Muaj Thaj Khej na, tsis yog Xav Vas na. Tab tom pua kev tam ni. No yog tab tom pua pem toos a. Niam, tuab neeg no yog tom qhov ncauj uas tom ncauj qho lus, tom ncauj ke, tuab neeg tsis tshua coob heev nyob rau tom ni. Cov hab muag khoom no kuj muag khoom kim, yog hab ni os. Tus hluas nkauj ni los kuj ok. Muaj hab noob qub nyaim tsais hab lawm. Tsaus ntuj, tsaus ntuj nti xwb na tsam ni. Aub pum tsheb yog aub ces tsej li tsej. Tsaus ntuj kuj tsheb coob kawg. Coob kawg, tsheb los coob, tuab neeg los coob na. Tsaus ntuj tsam ni. Pom nkaus kws ntug dlej Nab Khoom xwb. Tuab neeg tuaj pais ncig ua si. tsaus ntuj kuv poj tseem khwv nyaj quas zus. Los yog qhov kws mus zaub sav na, puab tuaj mus yav sawv ntxuav hab yav tsaus ntuj no na. Kuj laiv mus kawg na.